Ils sont le miroir de notre âme et la mémoire de notre évolution. Bien avant que l'homme ne cultive la terre et n'édifie ses cités, il existait une fraternité. Au cœur de la steppe paléolithique. Sans lui, nous n'aurions pas survécu à l'ère glaciaire. Ce recueil est son chant et le miroir de notre propre rédemption. Après le grand fracas du ciel tumultueux, un silence apaisant autour du premier feu. Les hommes assis en rond sortent de leur errance, quand un divin murmure éveille leur conscience. Une main s'est tendue pour sublimer le sort. Parmi les crocs, les griffes au milieu de nos peurs, unissant tous les clans dans une marche sacrée. 3000 siècles durant, vers l'aube désirée. Puis ils s'agenouillèrent et creusèrent la terre pour y coucher leurs morts, y semant le mystère. Il fleurissait l'argile défiant l'éternité. Ainsi ses frères sombres trouvèrent la clarté. Sur son brisera la Trinité sauvage. L'un s'éteindra dans l'ombre et le chien sera mien. En ces temps-là, il faisait froid, il faisait faim. Chacun mangeait la même viande, loup et humain. Le loup au flair et endurant chassait en meute. L'humain armé et fin stratège levait l'émeute. Les deux frères éclairés, le loup le premier, attendaient l'heure cruciale pour vraiment s'élever.
ces frères d'armes de la steppe, du paléolithique, allaient vivre une histoire unique et tragique. C'est l'écho de la meute qui transcende ce présage. Un sursaut brisera la trinité sauvage. L'un s'éteindra dans l'ombre et le chien sera mien. À la veille du grand soir, seuil de l'Aurignacien. Un sursaut brisera la trinité sauvage. L'un s'éteindra dans l'ombre et le chien sera mien. Au cœur du grand hiver, au milieu de la nuit, un grand flux de clarté dans le ciel a jailli. Le verbe est devenu le tissage des astres. L'esprit s'est regardé pour fuir les grands désastres. Le libre arbitre est né au creux de notre main pour répandre le bien et guider le chemin. L'homme invente les mythes, les gravant dans la pierre. Sous la voûte des grottes, invoque le grand mystère. Partout au même instant, et sur toute la terre, un souffle créateur mélange ocre et lumière pour annoncer par l'art comme unique témoignage qu'un jour nouveau se lève dans ce vieil ermitage. Entre le feu dompté et le verbe naissant, l'univers s'est perdu dans l'abîme du temps. Les rues volent sourd pour le grand changement. L'écho des voûtes ornées le dit au firmament. Face à la dureté de la vie dans la steppe du paléolithique, la coévolution de Sapiens et du loup est née d'un altruisme pur, sauvage. Une main s'est tendue vers la griffe. Hélas, Néandertal n'a pas pu concurrencer la synergie de chasse de ce duo redoutable. Il fut tendanciellement exclu de sa niche écologique avant de disparaître dans l'éternité. Au cœur de l'ère glaciaire transportée par le vent,
larmoyant d'harmonie parmi les flocons blancs. Un chant hurle l'espoir des cœurs allumissants. C'est l'appel de la meute, grande révélation. Un songe, ils ont marché sur la terre gelée. Des petits pas d'enfants à ceux du loup mêlés. Le temps a refermé ce sanctuaire sacré. Bien plus tard à Chouvet, la preuve fut livrée. Ensemble, ils ont marché sur la terre gelée. Des petits pas d'enfants à ceux du loup mêlé. Le loup et l'homme altier croisent leur destinée. Le vieux Néandertal rejoint l'éternité. Une alliance nouvelle et qui change l'univers par une symbiose née au souffle des éthers. L'art et tous ses joyaux ont élevé notre âme. L'humain devint altruiste au miroir de la flamme. Le loup, notre reflet, et sa chasse au grand cœur répondait en écho battu du chasseur. Ensemble, ils ont marché sur la terre gelée. Des petits pas d'enfants à ceux du loup mêlé. Il faudra 200 siècles au nœud de leur vie. Le flair et l'endurance épousant les outils, transformant de rivaux en de profonds amis. Quand le chien vint sceller ce pacte réussi, l'humain dut d'un altruiste au miroir de la flamme. Le loup, notre reflet, au grand cœur et à l'âme. Homme assis réfugié près du feu permanent. Loup debout attiré à l'orée du campement. Alliés pour vaincre ensemble et le froid et la faim. Mais la meute sauvage poursuivait son chemin, unissant leur amour entre les moins craintifs, lièrent leur destin aux humains méditatifs. Au fil des millénaires, le tri de la nature a sculpté le grand chien sans forcer sa stature. Ensemble, ils ont marché sur la terre gelée. Des petits pas d'enfants à ceux du loup mêlé. Le tumulte du ciel se fit voûte apaisée. La tempête gelée de brise d'été, le tonnerre des neiges par le vent fut feutré. Les hommes s'assagirent unis par le foyer. Les loups, ceux de la flamme, devinrent proto-chiens. Sans cette muée sacrée, sans ce miroir du bien, sans avenir l'humanité fait solitaire aurait disparu dans le froid de l'ère glaciaire. Alliés pour vaincre ensemble et le froid et la faim,
et la meute sauvage poursuivait son chemin. L'altruisme, interespèce ayant permis la coévolution de l'homme et du loup. Il y a 40 000 ans, dans un monde où le mal n'existait pas, a abouti à l'homme accompli et au proto-chien. Hélas, dès le début du néolithique, il y a 11 000 ans, le retour à l'individualisme fera naître un nouveau monde qui basculera de plus en plus du bien vers le mal. L'homme moderne, inachevé, enfermé dans son confort et ses profits, abandonnera celui qui l'a sauvé des glaces ou le réduira à l'esclavage. Le premier deviendra chien errant. Le second sera le premier maillon des chiens serviteurs. Les glaciers se retirent, la terre change de peau, muant son inlandsis en un plus doux berceau. Sapiens dépose les armes à la source du venin, semant la première graine du début de la fin. Il s'agenouille alors pour planter le blé d'or. Le croissant du sillon voit grandir son trésor. La chèvre et le mouflon acceptent la barrière. Le chasseur d'autrefois courbe sa tête fière. L'alliance des frères d'armes s'est éteinte à jamais. Le pacte de la steppe échoue dans les marais. Pour survivre près de nous, à l'ombre des moissons, son grand corps évidé s'adapte à l'amidon. Vestige de notre histoire, nommé chien de village, il sera chien errant. Après un long voyage, il troque sa gloire de loup contre un morceau de pain. Il élève son âme au rythme du levain. Vestige de notre histoire, nommé chien de village, il sera chien héros après un long voyage. Une flamme ressuscite les deux frères d'autrefois, mais le feu de l'enfer veut mettre à mort son roi. Plus loin dans les collines, naît pacte nouveau quand les larmes des agneaux réveillent les vieux rivaux. C'est la marche pour l'herbe au grand jour des bergers. Les deux frères apaisés, l'homme et le canidé. Cette alliance imprévue au cœur des pâturages façonne les nomades et d'autres paysages pour sauver le troupeau qu'autrefois il tuait. Le bâton veille en maître, banni soit la sa guerre. Le chien prenant racine à terre parmi les bêtes les considère comme sienne, une mutation secrète qui profane les lois des siens dans la forêt, une trahison funeste qui renie ce qu'il est. Le loup sort de ce corps qui profane les siens, une trahison funeste reniant là d'où il vient.
Quand la meute survient des confins de la nuit, c'est l'antique mémoire en l'autre qui s'enfuit. Un sacrilège armé qui repousse l'ancêtre pour que vive le clan qu'il s'est choisi pour maître. Le croissant du sillon voit grandir son trésor. La chèvre et le mouflon acceptent la barrière. Le pacte de la steppe échoue dans les marais. Le premier chien errant commence un long voyage. Cette longue fresque préhistorique nous conduit au monde contemporain, caractérisé par l'hubris technologique. Après 11 000 ans d'orgueil depuis la première graine, cette démesure devient folie. Nous détruisons le chien errant, ce fossile vivant du néolithique qui représente le dernier pont avec notre animalité. Mais cette folie va jusqu'à la trahison de ce que nous sommes. L'homme renie un pacte originel qui a scellé sa propre création par coévolution. C'est un déni de notre spiritualité. Ayant perdu notre animalité et notre spiritualité, nous sommes devenus une simple erreur d'évolution, tandis que le chien errant est sacrifié sur l'autel de notre modernité. Dernier vestige d'eau, un vieux cœur en errance. Il a élevé l'âme des humains en souffrance. Toujours caché dans l'ombre, il en était l'esprit, et porte en lui la trace du désir accompli. Mais l'homme s'aveugla dans sa modernité, trahissant ses frères d'armes devant l'éternité. La graine du serpent portait l'atome noir, 11 000 ans d'orgueil face à notre miroir. Sous le frisson du vent, j'entends son pas venir. Dans la boue de nos villes, il refuse de mourir, exclu par le progrès, traqué jusqu'à la nuit. Rien ne peut abolir le feu qu'il garde en lui. Le loup reprend ses droits, le loup reprend ses droits, gardien du premier feu. Le loup reprend ses droits, proscrit dans nos cités, mais jamais à genoux. Il a dans ses yeux doux la splendeur du passé. Il est le vagabond marchant à l'horizon,
préférant la poussière au confort du salon. Banni du monde moderne, oublié des humains, il est seul orphelin d'une alliance sans fin. Paria dans nos cités, il est resté lui-même, et ses yeux sauvages crient notre grand anathème, insoumis par nature, brisant l'antique loi, gardien du premier feu, le loup reprend ses droits. Le loup reprend ses droits, le loup reprend ses droits, gardien du premier feu. Le loup reprend ses droits, proscrit dans nos cités, mais jamais à genoux. Il a dans ses yeux doux la splendeur du passé. Il fuit les faux berceaux de notre ordre infidèle, rejoignant l'horizon et les landes de nuit, oubliant nos cités, sa mémoire rappelle l'âge d'or où l'humain marchait encore vers lui. La steppe s'est éteinte et le sang a parlé. Dans les yeux du proscrit brûle le premier feu. L'alliance du sang par nos mains profanées retrouve sa splendeur sous l'orbe de ses yeux. Qu'on ferme les verrous, qu'on condamne l'autel, il marche parmi nous sous un ciel sans soleil. On a voulu le taire, étouffer son serment, mais dans nos cœurs de pierre, le vieux sang est vivant. Le loup reprend ses droits, le loup reprend ses droits, gardien du premier feu. Le loup reprend ses droits, proscrit dans nos cités, mais jamais à genoux. Il a dans ses yeux doux la splendeur du passé. Dernier vestige d'aube, il revient dans nos pas, et dans l'ombre des hommes, le loup reprend ses droits. La coévolution de l'homme et du loup. Une alliance originelle basée sur un altruisme sauvage qui rayonnait. Il y a 40 000 ans, lors de la révolution cognitive, quand l'art pariétal jaillissait partout dans le monde, illuminant les voûtes des grottes. Ce pacte sacré, scellé entre le loup et l'homme autour du feu, a permis l'évolution vers le premier chien, indissociable de notre propre évolution. Et ceci, pendant plus de 30 000 ans. Tout a basculé au néolithique avec l'agriculture et l'élevage. L'anthropocentrisme a rompu le pacte originel. Le proto-chien abandonné a commencé une longue errance jusqu'à aujourd'hui parmi les hommes et les animaux serviles. Il a été exclu, persécuté, un paria devenu la mémoire vivante et le martyr d'une alliance trahie par notre modernité. Ce recueil est son chant,
et le miroir de notre propre rédemption.